Nama tu tadi? Lelamas. Lelamas. Dini ngiga tu? Ba Purian. Ba Purian. Mungkin ni cara ngiga-giga di Ba tanah tu. Ngiga ba tanah tu neh. Hmm, berapa tu siti? Lima. Kati cara manuk tu tu neh? Baka de Guring aja. Indu keruak nya. Ha? Baka manuk indu ngingit. Pia. Oh, nyamai tu neh. Lelama suah aku meli tu ah. Hmm. Lagi kita manduk dalam mas ya. Tu pasar tamu Bersibu Jaya. Ya. Sigi musim ya, bermusim utai nya neh. Nak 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 bisi aja ja. Nyuka ambis ba. Ya. Oh, maya ni ya bisi maya rian bebungai kati ko. Ah? Nak tentu. Tang baru pun rian dah. Hmm. Mungkin ni ko? Tahun tahun ya, nak selalu. Bukan tiap tahun. Oh. Nyena ingat eh. Oh nyena ingat ya bro bisa. Okey, kita meli lalamas lagi kita manuk lalamas mungkin cara kita makai lalamas. Ya, gemuk sudah dia. Apu. Lalamas kita beli ba Sibu Jaya kemari. Uh, apai kala meda tu? Enda kala. Enda kala. uh, jadi menua nur bulih lalamas tu ba ba Sibu Jaya durian. Hmm. Kami ditu nadai, kami ditu nadai lalamas tu. Jadi lalamas tu hari pucuk rian eh, hari pucuk rian. Jadi maya hari ujan labuh eh neh. Ribut. Maya ribut Labuh iya nya ke digumpul iya. Au iya tamak tanah iya. Oh ok ngambi gambar nya orang duhin orang uhang uhang. Uhang uhang julau. Ok nyadi aku enda kala ngintu tu. Nyadi tu kira ke baka kempu kempupung lelamas tu pia. Betul. Lelamas tu ulat ne ya. Ulat nya lelamas tu. Nyadi tu kempupung iya. Nyadi kita ngintu iya buai tu. Nama kebuah buai belakang tu? Awak ka? Lemak. Awak ke nama tadi masuk. Lemak ai pansut. Awak ke Awak ke garam masuk dalam. Au bisi asai gai. Ha okey nyadi buai ujung tu awak ke garam masuk dalam. Gigian baka tu. Ha. Baka tu ya. Au. Okey. Aku pernah nemu baru belajar. Bisi dah parai tu. Lagi tu. Nya neh. Hmm, nya lah. Okey. Nya ti baka makai matar makai nya. Antai ada goreng lagi asai makai indu keruak. Tak ulit ya. Kita masuk ya kira. Dah. Okey tu. Lada. Udah nya kita nyampur ya serbuk. Beri dua sudu. Nama apa serbuk? Cube ayam. Cube ayam. Cukup? Cukup. Biar sekali. Okey. Ambil. Okey. Okey dah. Ya. Sapa ke makai tu? Lelamas. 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 Kita manuk iya campur minyak. Minyak masak. Lama sia tadi. Uh. Sapa nak kala wakai lalamas? Sapa ke nyepek lalamas? Uh, ya. Asai meh. Sepik meh. Sepik meh. Uh, aran kita nyepek lalamas. Uh. Kita kita agi manuk lelamas. Girau girau girau. Tu udah mansau. Hmm nya ya kitai ngawa nya. Hmm. Kemudian tadi biasa kita makai lelamas. Apa itu, Pek? Hmm. Belemek saya. Asai ke makai bunta nya bah. Asai bunta. Buka? Asai bunta. Asai bunta. Asai ino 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 ngingit. Ino ino ngingit. Au asai ino ngingit. Ino ngingit nya. Isai lalangin fokus. Tang enda tau empa mayuh tu very nama nya terlalu mayuh kolesterol. Maka kita baka kita ke makai matar nya. Enda tau empa mayuh. Kam masam kimet. Bisa masam? Amai nyamai tu. Rugi ku ngajar dia makai nya neh. Aku juga makai tu lama udah makai tu. Oh. Cuma mina ke lama nak. Ah, sepet lah, sepet lah. Okey, okey. Okey, okey. Ya, mak. Ah, arah lah. Ya takut. Kita Dengar. Kita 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 ngapa apa makan sekarang. Narang ini. Supaya mimpi nya nyamai tau saya bunda. Nyamai apa eh? Tahu. Fokus. Nah. Bisa ikan masam tinggi. Bisa saya bisa masam tinggi. Oh, bisa. Meh, ninga keruk. Ninga ke keruk? Ke keruk. Ke keruk napa? Biasa dah. Semak eh. Dengar ke keruk tak? Sudah, dengar. Okey. Enti kita kala makai buntak agi meh sebab lalu mai sida bai sida apai sida indai ngiga buntak ah. Bukan nya. Kena penua. Tanya nama. Simba kita ba genua bai. Genua. Genua. Ngena pancal api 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 nama. Api aku. Api aku, api aku ah. Jenggau jenggau jenggau. Bela padi. Enda tau nadai agi buntak nama mati laban racun kini. Bukan nadai bunga. Bukan nadai bunga. Sigi besai kan ke nya. Ka mati jaman racun. Mati laban racun. Suba mayuh mah. Kitai bumai tunga kini tunga ke setapang sebab ni dah. Apu buntak. Tak buntak cukup nyamai lah. Cukup nyamai buntak. Nyadi asai lah mas nanti kita kalau makai buntak lebih kurang pinya iya. Enti kita kala makai ati nama tu senang agi buntek indu kulu Enda kala. Enda kala aku kala indu kulu tunu ah indu kulu ko meh indu kulu indu ngingin ati ko. Indu keroak. Indu keroak. Indu keroak. Mayuh nyebut indu engkabang ko tadi. Ya ya indu engkabang pai. Mayuh orang nyebut indu kulu Mayuh orang nyebut indu keroak. Eh kerepai mah malam hari nya ke nutup api nya. Nya indu kulu nya. Ha? Tang enti iya buntek tauka indu ngingit tauka indu keruak indu kuluk ku kita nya iya nadai lema lemek nadai baret nadai utai tu ha rangkai aja buruk nya burung Rangkai aja. Ha nya deh kupek mung nya deh. Ha nibuh nibuh empa iya empu kulit nya deh. Nya. Ambi tu aja. Aku pen aaa. Aku lama enda pakai tu. Suba maya aku ngajar ba SMK Batang Igan, ujung minggu, hari minggu sida iya pulai. Cikgu, nama? Ka makai enda lama cikgu. Nama enda lama sengok ku. Aaa, baik aja. Sekali datai dia. Terempa aku. Ih, nyamai. Entah ya. Kang uji, nyamai meh. Oh, nyamai ku pa nyamai ge. Hmm. Baka mata-mata. Ah. Ya, ya. Nya udah mata tu. Nah. Apa ya semuka aja. Okey. To ah, nah, ke eh aku pa. Ku pa mega tuan makai kerubung nya. Kerubung yang empa ulih. Kerubung yang empa. Betul mah? Dah. Dia tu umang ngambi gambar. Ah, ngambi gambar mana-mana ha oh. Awak ke orang meda papa makai tu tepenyuk. Mayuh orang ngai makai tu. Di Sarawak enda semua bisi. Tu ada kedai tu. Ina rabung tai nya cawir nya. Ina nama indai? Ina rabung. Pia. Ina rabung ina kecik. Nah, kupak. Ina rabung? Ina rabung tu nya mansai. Oh. Ya ga ngop bebulai. Ah, dah dah. Anak kelas semak sayang. Anak kelas semak. Anak kelas semak. Betul fokus eh. Ina rabung nya ka makai. Ya. Cawir ni ke pandai muka diri. Lagi ka pai. Kada kita makai lelamas, utai tu jarang amat di eh agi ka. Mantap misu. Sebetul-sebetul. Okey, jadi utai tu jarang di Sarawak. Enti di Miri aku nadai meda, Bintulu aku nadai meda enda nemu. Engka ngena temu aku kini. Enda bukai tang ketemu ui ui. Tang ketemu aku bisi ba Sibu. Okey, nyadi enti iya bisi dijual, kita tau nguji au, tau nguji. Chara manuk au munyi kepada aku tadi, champur garam, champur bichin, tetek ujung iya tu awak ke garam iya masuk ke dalam. Guring makai tadi, guring pelupuk minyak. Aaa udah nya tadi kira sepuluh minit meh nya umang. Aaa tu amat manah tu. Okey, nya aja ari aku malala subscribe. Share Anak sikit iklan ari kami. Hai bye bye mang bye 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 nyin nyin bye bye kamera lo bye bye hmm okay nya ja Bye terima kasih bye. bye bye.